Lelu chola wenu ujini mbuyamba nyunyi. Mbuyamba nyunyi kijina jeba Johnson. Mbuyamba nyunyi mwana. Mwani? Mbuyamba nyunyi mwana. Mbuyamba nyunyi mwana. Utonse mujimu gai? Mbuyamba nyunyi mwana ngomba wakabulu. Tulabwisha ko twantu mvwa ni ujimu manya chabusho. Mema kulonda bibeba dibandi mana kwagana mwame kumwana mwakulonda masangu mwina mwadi muyamba mwabisamba bya mkwaka lonje musanga nyunyo mwakanda lunga nyunyo nyamwa musanga mumambi nakanda mwana ofumuni mulala ni manga machola nitumbi tuswikilo kumunyanga inje mwambula chabula babusansa we ngoma mungakula muntu bomuntu tawo inje muke bari mwimba mwanga lwabanyama kalenga mwana wamkalenga chikwa sandi makalenga mine muganda nga muchiri anyino nwalwimba inje ngimbandila mumwaro kashama mubenga mwakwitaba ngoma ngwanga nyimwina kungaya kundi chimfana mwalimba ngoma nyunyo mwakanda lunga nyunyo ngoma nyase Felix Antona sekere chilombo kabula mpuka chintu za mlero bakalenga kanyi na pengwa kwa muyambela muhanga ngoma nyakari mwaba chilombo ni sekere wa sekere yakubenga mwakwitaba ngoma yakusingenda mwina malela ngoma nyangando wangando kakulo tito mwakondumila mulubanyana opo chameka nyanga bibalo ngoma nyalo ngwango mwacha wakala mwana muko woyeje nyumbwa ilungangwa kumasaka wakucho nsumbu ikanyanga bibalo muyamba ngoma ngashiri henyo mwakudira mulubwa kabamba mema kubala muchata banangi labwalimba ngoma mwina mwali kali mwama kumwana we jamubenga mwakwitaba ngoma ngoma nyabalo bana bamulubwa kabamba ngoma nyamwalonji wakalubya ngoma nyamwalonji amluka ngwaka songwa chibamba kabuye chimbela muchaviri wakubikolo kabuye abakunyina babo mulaja bukamatunga kushala bwasaka na bikolo kwe mugandano nenu bela meji bilenga nyuni walwimba china mungakwiro china muntangiri wina mwamba uli mwakumbwasha musiri omema kwenza musambo uli mwakumpa ngoma bilenga ya mema rimba nayi baluba bakabamba no ateleja ngoma balumana bayaya no ngabela sekere chilombo mulela kuti kasalumari matolo wawamba ya ni sekere wa mulumba we mwana wa mulumba ndaye mwina chilanda musado kule kubenga mwakwitaba ngoma wanyi mema ngashiri henyo muganda ndingi mbokudile bilenga nyunyo wabina mababali binika mwamba mena indo mwamba kayemba ni mwamba kalombo mangando kumasanga kwa mkendi wanzemba mwada shambu imbenga mwakwitaba ngoma wanyi ngashamba banda kuti yako kwetu kali mwanyi kabula mbuka chintu tamleri wabakalenge kanyinda mpengwa kwa muyambele mwanga mugando kwa muyamole meji yako wamukalela muzu wabilumbo amugina ribanga chilumbo anu mushiyambu chimwela monjo nanga nyongomba nyangari bikilanga shamba wabashingila buloba chondo njingi mbandila kali mwanyi nyana ngwabasekeri chilombo amba shingila bulaba kwanda munanshinga bakajiba kushinga kwetu mbaba kali babanza ngenda mwina malela tubayi kwetu mwina mulumba abumba mulumba ndaya mwina chilanda ngani kwilanga shamba mwina ngele kwakabamba nyangi mba mgonga bilenga ngani kweka kwa mwina mulumba mwina ntombani mwina mwamba mwina ntombwa kwa sewa ntomba ya kwa kadabu nikadi abakanyi mulumba kiko kadabu ni kontu mwina mulumba kadi bikilanga shangwa kumungamba kohoti na mabombo mwana wa kumungamba kohoti na manyano kumungamba kuti yakanga tabinto kwikala bwa mayingashe mungamba ngenda mwina malela muganda washari henyo nyangi mbomulile bilenga ngani kubikilanga shamba tombolo kala mbela sekere chilombo ari mbela mbenga mwakubunto boy ngashambwa abakiri mashaku benga mwakwitaba ngoma franga chola tubayi kwetu twanyikadilanga na ngoma alimba ngoma mungende shamwina mwali indi muke bari mwimba muhanga dibandi mana kulenga ya kuimba ngoma dia kubikila bukwa bisamba bwosu busanga matumba bisamba byandu wakabamba ngashirire tumbakayi ngayakala ngani kubikilanga shamba tombolo kala arimbela mbenga mwakubuntuka boy mwana bendo wabakalenga chihoyi wabakala kichihoyi mukulu mwikila mbero
mukandari bafwada nabana ba musoko kigeri geru gari mubwela bari munzu bugwabaka namakaya ngamushirire tumbagayiwe kumanga jitemba jari kumidasa mulubazi angu ba Felix Antoine sekere chiro kabula mbuka chutu zamleri wabakalenga kwetu tukakushiminyi mulo waka bamba ngamushiri henyi laka nganye kuhambila abantu bwalo ba Felix Antoine sekere chilombo musambunga imbimbalelo hano ashala nohambila abantu nohambila lungongongolo nenu kuhambila bakalenga banena bamuchimengemo mwame kumwana mwakwenza musambwe utaba nungambila mahweja muteba mutombukala wakumanga chibondo munamukali wakumayi kuli mukali mwamba kabemba mwamba chamukali kutamba chakabemba kulungo hano angambila shana tolonga musoa mwana bendo wabakalenga longa mwangu wadu wakumilonde mawamge ni mwichimo chibombo mwendenda nyunyi milongo visa kuvernera mbenga mwakuitaba ngoma wanyi Jim Kalanda tuya kwetu tubayi kwetu mawo mukasha wamkalenga mamwendo wabakalenga longa muswamba mbenga mwakuitaba ngomeyi nungambile lungongo lumgwa yechini mbwa nyimbwa nwangambile la ingalolo wa hilunga mwamema kumana mwakwenza ngendu nende Edouard Mulumba kina kumbelo wako muyamba nyangi mbebi wekele munde indi muke badi mana muhanga balu mana lwa yinu mona hayi nyuni wa mwali muyamba weri impelela mwina mwamba kwe bakojila kabena mwabe wine mwakubikilanga shamba ngani kubikila longa musomba visa kuverinere muye kulendwanya mangwamuke ndi muchibombo mwendenda nyunyi milongo ngani kubikila mawalu kumwena walumbata kuchibombo mawalu kumwena umwena kumayi mwina katu yokumlengu utendekena mukoko uli mutenda muje womwina kalombo mawakuti ngulungu muya kabendakiya ngani wansabula kumayi inabanza wa muchiyo wa mukabenda longa musomba kumwana ngomwali mbata tuyakubaketa mukanda ngamushiri henyo nyanga limbikila mukata wa kwantambo wa mwenza ngashamba mukata wa vwala binyanga Silambi wakatele balumana bayila katela ngando badila kanjo kabasa kuchikolo kwabo bena mpiana kabena mwabe wayi mwakaseka je madone kanona mwabe wayi laka ngani kubikila kaseka mwana bendo wabakalenga pyana wakwambunda chilumba kwa mitondo nimbaya kahamba musombo wabana babutomu sangila bonse kinga shamba kadombo wakonjo mbola nguna muchita bali badombo la shima kumba kwanisha mala mamwari mvito mwina muchita wabalomba kabenda kanyamunya denda dabalomba kutahanga na miela katamba kali kubuyila kwilila butuku munda munya manga tembo wakweto kikweto kwakatambo kanumjo kubuyila kwilila butuku munda munya kumputu kwa mpyabi mbiya ngashambo mungu achili mutubungo kuli bakaji batumpa mvile baluma batumpa tubungo akungwa pyana wakwambunda chilumba musombo abana babumbenga mwakwitaba ngomwalimba kwe ibali bakanye ngashiri henyi pyana wakwambunda chilumba kashakala wakatonda utubwenga ani mafuma kya mutonda nyuni walimba ngimba kulila ngomwalimba kwetu akwajishika bena mwabe wayi mwakubikila ngashamba kwa mulu wakabamba ngashiri henyi ngani kuya kwakatenda wabena ngenyi wakaboka kani kubika wangula bukelenga hanshi mwana wa muchimpotoko wa muntanga ya kwa mlungu balwa kamala belenga mukatolo muzi wa bulunda angu baka zari mpambo akungu baka lonji litunga tubikila kalonji muna miganda kadi ngamushiriri tumbaga hayi chilobo ngimba mulila mwalyo kibadila bya kumanda balekela makungo muna makungo ndo kushala ulonda na muna mata kushala ulila mwali kweto bena miabi kabena mwabe wayi ngani kuya kweto ngani kabanga ngoma ngani kubikila mwana wabendo wabakalenga mukwambu wadesa mwachi muna wa mwabi ndinge ndamukonga bilenga mwana wamakalala mwakafumba kuchilundu meroza balumana nyana mumpela mutoka chela ntenda weto ibali bakanye nunu wa mwabi kida mema kulonda bibeba bele webele kuyamba ngashiri henyi mbikila balumana bangwadishi musahanga ngayi kwachi mungwa bakalonjo kabeli kasami kweto ano dinu lyabugulo kiri musamwa mwana wa mululu mwanze ngumuboya angu bakayo waba yombo muyamba ngashiri henyi ndingi mbalile bilenga mbikala nimwatembo wa mambo bumba butagena kasabukari nimangenene mwana wa mutu geri chanza mwela chanza kobo bamugwata mbumba amubulinda bakulaba bavyela bakina bulinda babalaba luvyumbo ngayi mubeteleema muyila katulukila maweje amwambuyo wabamusenga balajira kwa matunga mwakutambula bonsanto kubaberi narakasanda mlenga ngashamba mmenga mwakwitaba ngoma tatu mwene wabumvu ngashamba ni mwiya kumbelu mwina mwali wenu nkulu sambwanyi
muganda ningimba kulila ngoma nje wabalu babakabamba kali ndo abakalonje basanga nje waba kwa mugendo nanga kubinaganda kali ndingimba ngendaka namatumba lakala ngani bekelanga shambwa kulisambo kutu yaya kangatalosi kimuwe kashamba wabalu mumbe bakari bashika kimutatala munangongo nyimba mulila mwali amba kwatika yangana ntende bakwanga lifume bakubanga kuntenda baleshe mlu wabamba mwakwasa chingoma kwetu kukatanda ngwabangani kukatandeho muyamba ngayina kangimba ndila angu bamari mwakalonjo danyela mbenga mwakwitaba ngoma angu bachibalansenza nikini bondu muntu wanzambyo ngamushiriri tumbagayi nyamumbikilanga shamba mwabuzangwa mukatande yakazemba yakatobokanyana lyachikafukobo lyanyatabuzango lyabulalo lyangulu wachilundo shimbwaba nona byelamanyi kiwangezehenge wachauka wa marimba chilobo wachino nilonga shi wa marimba ngashambwa bakini bondo mubenga mwakwetaba ngoma angu akatala kakole kabanda banda tukamilundo kwambwa amatumba tubikila bakazali nimbuyamba koshi mwina milando wodi wakunganda nshika ngashamba washari henyo muyamba ngwaba kwakalonjo nanga kuba kwomgendi nanga kubina lwabeye kali waya mwishumbina kanda amumu bamwamba tekela umuntu wachilanda kasangalele bisamba byamungana byamushila nenu bina byamo byabatoka bayakumputukulo hendo nwangambila kabengela ngwimana kulo kona lala mbenga mwakwitaba ngoma nungambila mayi wabanzeba njengimbandila batumba nwangambila balumana bamukwakalonje musanga nwangambila chibangalale kabimbe nikadima mugendo tita ndingimba kulila ngoma mwina mwali kwetu nkukananga muganda washari henyi njimo mushira kwa balumana bamwina nganda nshike ngando kubadengenza ngando kubadebi kabulya lubulubo abeka matamunda mutalala amwina yangwa mwaka busha muchosi mwana omga sonji kadigendela munda munde nyangimba mubonga matumba chilobo washari litumba kaji ngani kwenda nakatalala buyamba kumba kwenza bumuyiba ngaleke bisamba bya mwana omwina chiyamba ndikela kananga kamalali wanshinga kubalunga lwakamanyabo mukalenga ngali mwana omkatokwa mundeshe buyamba ngali mundeshe muyaba luba kasambekena kananga kamalandi anshinga kwelela ngwali bibobo mukanda washari litumba kaji kikali wakundemba mutombo nyimba mulila mukalenga kikali mukwaputo nsombwayo mwina kanda mwina kazali mwina ntumba mbenga mwakwetaba ngomeyi kwetu kakushiminyi bimba kwetu nungwe basomanshi jibo kwena sha sabata yanyei kaji tuye mukande yo we ningimba kulila ngoma nyuni walwimba ngashiriri tumbaga hayi muyimayi wabalengela bakushiteri mino mpanda wacha sabakola kasa wakumbilanje miye kusembekena ngashamba wani wateleja ngoma china ngumva mwakulekelimba dakala ngani kubekela bisamba bya mulu wakabamba kimwamema kumwana mwako ya chalo mwina mwali banda kuti yako kwe angu bevele ngisanto anasekele chilombo kuba mngale ngwari tunga kwe chinu kwikala weno nangu wade digambe mwina mwali ngani kutoma kumbo ngani kusangile bukalenge hano atuma migaba no atumina sekele chilombo kashamba china mwani kumwimba ngoma mwina mwali juheta bamwansenda kabena mwabe wine ujuheta mema mwimba wimbimba ngakunyanga limba laka ngani kulonda bebe bangasha ngai kamwambwila kwetu inde mwambwila kwetu kumbele kumajambo ngani kubanga ni mukwantembo amambo bumba butakena kasabukali mangenena mwana omuntu keri chance amuburinda bwakulaba bavyela bagenda burinda kwabo babalaba luvyumbu kubikela katenda wabenangenyi wakaboka kani kubika kwabo wambula bukalenga hanchi kimuchimpotoko muntanga kimulungumba lwakamana balenga kimukatolo muzu wabulunda bikela ni chimungu wabakalonje kikabeli kasami anu munu wabukulo kiumusamwa samwa ngamushiriri tumbagayi njingimba mulila ngoma mukanda kumana ngomwali imbeyi muganda twasakile wabunyi mushuri kubyanza ushipa njoka kwetu kubaluba nyingi mbakulila ngoma hitu mbimba nungwaha mwakukeba bina binto turi twimba nungo mwakukeba bina kantu kubyanza bali bafona mwalingelele menshi mwina mwali baluba nwalekeje misambu ya kwenu misambu yendishi minanu nungo kwetu kakushiminyi mwabila hayi
Jimushe wachi mungwa bagalonji kaberi ga sami anu mulo wabugulo ki umusamwa mulo jwari gamagama kiba yila gatuta mulo jimuchanda kimuchasasa chiri chasa binambong mwana wa mudulo mwanze ngumuboya njingi mbangwa kamatumba ngani kutasala ngani kunyunguluka kumutumba mwina mwali mwana wewe mwana utumbanye kutenda kubayeba ha ngashamba washari henyi mwamema kumwimba bilenga ngakuba Felix Antoine segere chilombo kabulambuka chitu ntamleri wabagalenga kanyinda mpengwa kwa muyambela muhanga mwana kwa muyamola menji kwe tumanye beno lubunga muganda ndingimba kulonda bibeba laga ngani kulonda mwina mwali wa mugasenga ndimbikila kabulambuka chitu nta muleri wabagalenga kanyinda mpengwa kwa muye mubela muhanga kimwe mawaka nyinde mushala mwali la bilamba mema ngamushiriri tumbagayi mwana wa muri bule mwaka nikongozongo kashambo wa muri bula disagarela mponda ngai kwa muwampampanga ngimba muri la mwali kitoma kaladi imbele hari imbela gobo mubenga mwali bunduka boy chimubikila kasa wanyo wabachilani chitengwa kubali mabasa chim chilobo mukwamu kanyamukango David le philosophe sikimalo akwetwa ha muri wakabamba ngamushiri henyi mbikilani mwina ngele wakabamba ngimba muri la mwali ni mukwaka nshinga nyoka waka yombo mema ngamushirio ditumbakai Ulumbwanda mwina chilanda kumwana ngomu wa mulimba mwina mwamba mwina ntumba angu ba Felix Antoine segere chilombo mwina mulumbwanyu mbenga mwa kuitaba ngoma dibandi mana wakane mema wela mpelela mwina mwali kabulambuka chintu ntomleri wabagalenga ngayi kwakasa wanyo wabachilanda ngayi kwakadi machondo niriba kumungamba mwabilayi kuri basambombo batomulonga kulubya kuri bakaji bafuila ntentani tuyakangula magala ngayi kumungamba ko hoti na mabombo ka sivenga basela mamu Pauline mujinga ay segeri mugalehenga ngashambwa mgani buji mwantambo kangonde fumu wakwendenda nyunyi milongo chitengwa kuboni mabasa shimba we Felix Antoine mbenga mwakumvwa ngoma njengimba mulile bilenga nangu ngalekilwa bina mpuka bobo kumwana mwakundonda ngendu bilenga nimbikila mamwendo asekere chilombo bilenga ngamwimba kwabo ngamwimba kubuyiho Honorable Freddy Kabula kuchilengi bulelela ngashamba washadi henyo ndingimba mwakusambuluka matumba ngaleke bisamba bya wakabamba kubikila mwina mpuka kubikila dimkwadishi ngabangi bisamba bya mwakalonje musanga kweto muyamba ni mushiya mukwanga uri hano munjilemo ngani kabanga kweto lo mwakalonje sangwa kumwana mwakaluka nendi bakwanga mwamema kulamba kana mwina mbikila mukwansevu mukanda wabakandila baluma munda munyi kiwanda ka wantumbabo badila musubalangala nawo mukusukhala bakala makubwanga kati bekilanga shamba wanzeri myongo kwe mukanda ngamushiri henyi nyangimba mulila mumwali nyanga ndangonga nenda matumba bilenga chimubikila wanda ka wantumbabo mwatula wabinangunda batula makungwasho bukwabisamba kweto ekwela lumbanjo chimubikila musari wakuyilebo akimwina chilanda bayila kuyilebo bakajikari mino amukashanga ndamana kahongo kibali bakomba bichikisha mumbaya bikila mwati muna kabanda wachutu walo bayawangando kisanga chimpaya kumukaba kwa mpumbwa kazaryo munena kwa mpumbwa kazaryo mukega kwa mpumbwa kazai ngachangwa kwa kasenyi ndobu jito Raymond Chiswaka chanza cha Kasai mu Londres daga ngani kuimbanga shamba wanzeri myongo ngayi kwa mwanyangwila bikila mwina mbobo wakwachikala wakande mbobo abanono lyambali hala tamkwata watu tamamwenda ni mwadanga wakwansanga bisaka kuni mwari mchala kusangisha bintu mutamba yende niludi buku byanza ngayi kuiranga shamba wa muchilendela muchilamba mwana mungito wa mulubingu kimwina kabongo kwa banza chilobo ngiri kwendo wasanga banza kubila lyambiti yakoleka bena bakonga banze kashamba mbenga mwakumva ngomwanyo mulimba kosangama ilaka ngani kuimba chibango Fredi wani kabula wani chibango abalumana babina mulumba ngani kubikila chibango tubikila bukabula Fredi muyakulendwani mwana abunika kulo ngando wangando mwana abunintite boy wa mugendo ndingimba ndila ngoma tubayimwabo mwakonto mbina mulumba antsula buchaba kwamgeni basanga kwe
Théo Kabongo, les Canadiens impeccables, Jacques Kakoulou. Mwana mwa ndumbina mulumba. Kwampo cha maika nyanga bibalo. Nyangi mba mulila bilenga. Mwaka kolo tubikila wina nganda. Muvumu yamba santero wabina mulumba. Mwampo tumiladi mwina mulumba. Mwaka beya vazi ko tubikila kabeya wa mwanza. Mwampo yamba mabaje. Nimbu yamba kwa ndumina mulumba. Ngai kwa kadi mama shinda kwetu. Nikadi makabwenga. Ngai kwetu. Kwa kalonji mvunde. Chivunda kashabisonsa. Muganda washari henyo. Mwina ntumba. Wakwa suyu wantomba. Chibangu wakari abo. Nikadi abakanyi mulumba. Chibangu mwina ntumba. Wakwa suyu wantomba. Chibangu wabakalenga. Chibenga ntenda kayo. Chakasa kurima. Chibangu mwina chata mwina nsanga. Chibangu wakachilanga chila kalonji. Kalonji wangila kumbelo. Wangachila kumfundo. Muganda washari henyi. Fredi kumwana chilumbo. Chibangu kabula wanyi. Lwabanyama kalenga kweto. Mwana wa makalenga. Chibangu chikwasani makalenga. Mina mwina mwari wa mkaseka. Chibangu wabangando kakulu kumwana ngumuwarimba. Nelancé ya Séverine Mwamboui, mu France. Balumana bayaya kulwendo. Nyantuma migande. Buyamba ndituma mugeshi. Nwange bakubatoga. Mwame marimba ngoma. Chimulegela ngoma. Bisanje byanzero. Biri munzu bo. Bige bambujo. Wamema kubyanga tanende. Chibanga bulwama awo. Anu nenu bele meji bileng. Balumana. Nwanga mbili ngongo ngolo. Ngamutu mugenjilele. Kiade sewoki. Tubigila buhilunga. Nwanga mbila longa muswamba. Mugwama lwabi na chika. Balumana nwanga mbila maweja muteba. Ngichibangu kabule. Nwanga mbila Felix Santana. Segeri chilomo. Paswa kumpala kwa musayi. Dishinda tunga mulungu. Dituri anga shamba. Ditikari wedi ngulungu. Norbert Luzao, José Mpanda Kabaon, Norbert Luzao. Panda nga mushiri henyo. Zoze wama kumwana ngoma. Mwana omuri banga mwalo wababuzango. Ngashamba ngwa wabuzango handa moyi. Batila kundinga. Baga hela kulomba. Kumwana kahanza. Kushala bobo bibalo. Panda ngwa malaba. Kudila katunga. Mugaji mwinanshime. Kushala kulonda nayi. Panda ngwa kwari tunga. Kimuzenge jaganda. Gashangwa kwa ganda. Munena babundu wa mugendi. Zoze panda tubayi kweto. Mwatetu genda mazengu. Kintita. Waba kwa mugendi basanga. Kalendo wa mrisanga mchagwiri. Pando kwa mbe ngwa chitenda. Bavulanga so. Babambula byamwa. Banga mafuwa kweto. Bigile kunyindo. Bigilantita. Wabelengela bakuchintari minu. Chilenga nyoka. Nikadi mango bongo. Kwetu kakujimini. Tuafiki kundekelu. Bimba kwetu nenkweu. Kwenu nkwei. Haji kube bwani bakwimba. Ukeba bwani bakusamu na bakutenda. Tubikila. Nyonyi ujikoko. Ujukutenda. Tukwele binji jimbiabi. Bantu bonsu bamona bulaba bushima. Mutombo dikembe. Chilo bucha mwetu. Bakutenda kunungu. Tumfa bimba. Ojumu manya. Anjimba kumutombo dikembe. Imba mutombo dikembe chilo bucha mwetu. Ngai nagelegele ngai nagamwina mwario. Mutombo dikemba wateleja ngoma. Mutombo mulemula wa mfyondo. Kimyana mulemula ntentamayo. Chilobo chamulu bwagabamba. Mutombo ngwabasegeri chilombo. Kabulambuka chintunte. Muleri wabagalenga. Kibalumana. Bamwishumbina mulumba. Kigwa mulumba ndaya. Mwina chilanda. Kichitengwa kubalume. Basanjimba. Mwana wa mumpate. Mundaga yombo. Kitombo kalade harimbele. Harimbela kwabo. Mubenga mwa kumunduka boy. Mutombo kumwana ngari ngengelela mwina mwari. Baba manya mutombo dikembe numwambilai. Ndonga mwe nya kwetu kukasai. Tuenza kubalwa tafarezi yenda bibienza jisanga jabuni. Mutombo kumwana ngwa mwarimba myana mulemula wakafyondo. Ananenu bele mejibilenga. Muyamba china chilongwa mwaba. Njingi mbangenda kunoku kasayinga fo mwina mwari. Ngombaga yina mushinga mwina mwari. Bina mushinga habo. Kabina mushinga. Bina miganda tawo. Kabina rifuto mwina mwari. Maya tunoanwe. Kayina rigonga mushinga. Muyamba byagure bituriada. Kabina rigonga mushinga. Indi mwana washanga nywajinga. Mutombo ribari ngafwa. Kinenu kurila mwari. Muyamba wakushala kutimba ngomwa murimba we. Zambi wanyi. Babwela ndege.
baya kumputa mutombo baya kimba banto mikala bako babende nwenza mali malenga mutombo ngani wabaluba ukari mkwimba musambo buyamba ni muya kukwimba lelo Nzambi wayi baluba ndo batele jai mwamema kubwela ndege kamona kumpwila mambo kuchisanse kimema kubwela ndege mwakamona kumputo nyunyo alimba ngenda ngimba ntanda yose mwakimba ni kubatoka mwimbimba nyunyo alimba mwimbimba muyamba mukole mwimbimba kabala ngomba mwimbimba balumana bamulubo wakabamba balumana nwalekeri baluba kitatu likangana keri mwina mwali lwendo lwa baluba bwali bwali keme mutombo wamawo mulemula wa mfyondo kimyana mulemula nteta mali yakusingenda mwina malele mukala ngomkalanga nende njumomula jabula babusasa muyamba njumboyo tumfitunga manyi munyinyo ngoma mungakula munda bumunto injumuke bali mwimba muhanga kose ndonga mwashiki jimabe kwashiki Wetwao jina jani Frank Chola Njimufwa tuju wakalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku njimuditunga dia kongo wa mungalata nanga mukasai njimwenza tujombetu mutuipa chiletu kuzanjika nyika dilu ya baluba kuluisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu fakuikala bamwe kwambuluishangana twetu bonsu lumono lwa tujombetu ndwa kwambuluisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima watuikala pamwe ni nyika dilu ya kwetu wakubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nkukasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province udi munkachi mwaditu mukosolola kacha kuchidimu cha binunu bibijine dikumini chitanu mubito fa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi momu wabiafalukama makumi chitema ni mwanda mukulu mbaluba badini nika jilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province ewu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombo di bubi bwakale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mbamwangala mundonga muyetu tujitwakula bwakutanta kwa bena ntanda nensombelu mwimpe mukasai mutoke Kasai kakudibitala bijanza kusama katofeketu kabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngika jilu ya kwetu byakuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kujibela chiluba cha bankambwa malongesha mumanai mianda ya lelu anyi mapya mianda kabu idiyenzeka kwetu Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntujomba tujitukumwila mu Kasai Oriental bonsu famu bwakuzanjika kwetu kakujimini mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu